BJP West Karbi Anglong District Committee Kechengsi Klembang Amai Kangni. Lokachar liao somara tumapan birta kimi anam en ipin pen LYDC pen lokethan our saikede. Mokoilo malong thengpi kang hupu hamra na birta alolong keklang akoy nangki pige ahokali. Kardom Pini Karbi Anglong life ada birta long pe nili birta thanbang pi sami bhame lenteron pi non arjuik tha birta angton pe. West Karbi Anglong District Angkangarlo Lakha isi Duar Amla Constituency Kaparlo Angkangalong Kedamtai Chiti Niphai Grehini Arni Porbhai Kep Malompen Bhoksong Indoor Stadium Malong Kechengsi BJP Klembang Amai Pedopon Bangso Amayalong Ke Ongdung BJP Asong Klembang Phubang Phiatum Chetongdun si Mayardi Pidun Bhoksong along BJP asong pen mai ke padopon ke Kewangji MLA kilik along ingtangrak pen kilik kachipahai pon jephan BD sore chethan chimun pon Anparta Borkok Grongman Pilangso along First Aid Veterinary Asai Hem Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Arideng pen ingpupon Bangso aphison thak si Bhoksong along Sitame Rural Market Complex Iruipen Kapaman pon ahithi ahem kikim Kerang pon jephan Sika kuti isira lak truck sikebra truckra suri thongkebra hini atangka Rashtriya Krishi Vikas Yojana pen panong ponlo Bangso Iruipen kecho ahithi ahem Kewangji suri hinira inkora isi aningkan therepo achiklo an kikim kerang saikaman Kapatampon Edja Phansi Contractor Aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Ronghang Sanghopen Pachini Pon Bangso Amayalong BJP West Karbi Anglong District Amayphu Rudip Ronghang pen Chipahem Phupon Amayalong Karbi Anglong Autonomous Council Kachariatum An Chetongdun si Mai RD Pidun Dongka Mukam pen Kabon Milite Sopi Karbi Anglong Live Lumbajong Youth Development Committee Langmeli aro lapen Karbi Student Association Diphu Langmeli aro asong Chelangsi Anam en ipin pen sirkep angdeng lapen kep angdeng atumaphan ake joypen lokapathan asai kangpupon Lokachariana thuk kapaphehu Karbi Anglong alongri corona avurle dokok pusitani Lokachariana thuk kidubdu nangni pojok LYDC Langmeli aro pen KSA Langmeli aro atum Chepatir Piponsi, Kedamtang Chiti Niphai Grehini Arni, Lumbajong Ahawar, Diphu Langmili, Lorablangso LP School along, Anam en Ipin Pen, Lokapathan Mate, Free Coaching Class Ajame, Impuponlo. Kangpu Ajay Meg along Aluhi Sarpo Aman Pen, Ward Number Kreisi, Ward Commissioner, Sagar Chetri, LYDC TRP Maipu Dhanrong Phar, KSA Diphu aro Maipu Lison Terang, Chunbang Madhap Rongphar, Langmili KSA aro Maipu Jonason Bay, LYDC Langmili aro Maipu Tenson Terang, Chirikangnep English ME School Thanbang, Alex Inghi lapen Lokapathan Ponjiatum Longbir Inghi pen Mirka Tesopi Anparta Kacharli Dunja Ausomaratunta Chetongdun Rinti. Labangso Anam en ipin pen Lokapathan jilaki school impu petik ke Lopathan ponwer popusi LYDC Amayphu Dhanrong Phar ahin pen Karbi Anglong life phan birta pachini Chirikangnep English ME School Thanbang Assistant Teacher Alex Inghi Langmeli
torop lang so LP school along pini ni tum na LYDC Central Committee ma LYDC da branch ahin pen stami ma KSA pen stami ni tum da coaching class ni tum da lang mili torop lang so LP school long coaching class da sub central ng bidong no sami kachali ni hang na tum lang mili area madak what number 11 along ang kachali ni hang do bolte dak sub central do lasai pini itu LYDC pen kucuri pon tu de hang song do an pan sami pini aso coaching class itu LYDC pen hin pen curi pon kapre along sami dak langkayan do ma di sama number 2 do ni kapre hawar along sami lason coaching class lason ne bipon lason te ni tum ningerong parji News Desk Report Karbi Anglong Live. Sterling dera pen CO arona teng kehang pensi thengpi kipi along thengpi kang hupu kedamtai chitia chiklo niphai ke thomarni hamre na birta alo along pen akoinang ki pia phuthak ningduk chipisi lamklar chipipon kedamtai chiti niphai ke thomarni hamre na birta alo along jirikindeng mokoilo malong ningkan arjon thengjang thu atheng pikerot kanghu hangju hanghai ingnam rai ko masai khetum chelang dundei po akoinang ki pike ahokali Jirikinding PS kaparlo mokoilo marong amekar longsing dera osupo Stalin dera amethang along le kaparlo pata number 194 dag number 519 pen Khiruni Sartan range along CO hangsi nang piponlo ke choglem alo longsi nethang kacho evek atheng pisi chojor ponlo bonda hamre na birta alo along klembang phu Rajib Timung pen ahok healam kapangdak aphutha ningduk chepaklan mahawar long thengpi ka chong do si alam ren na berta long abang pe klang det lo aman la se non ka chong hu bang ke non ha agos alom ban ke thek long le ka chong birot ke non nili dim se alam ren na berta bang ke piloma ka chong hu dim se nang pencong pidet lo ni long bang ke pima documents kanang jian jitu A to Z documents dulu ni pan ke filling order se nai pilo filling order ya filling ad lo rot ad up for mana nali CEO ka apply tang lo oh CEO ka apply tang gitu documents ka do ko be coklit dokumen saya ke isi dah ake cokce puga we ni nak tumlong media tumlong atan nonang cepak nang dun thai busta unlo dulo amat alam bang ke jiniwi nakama dimbang sin ne phana bang ke piloma kacung huadim nang pancong pidet lonon hamre na birta lo bang tarik ke thom abirta lo bang ke mukoilu mahawar long kacung hu juparni kolam si peklang rok lasi mukoilu mahawar long ke 100% ni ke mukoilu masor lo seta non la agos alom bani kacung hu wepin hang tu ke rok pu ke theklong le Stalin dena ahin pen ahok pet CO ke hang pen kam ke klem along Southern Range Khiruni along ingnam rai kom asaipu Chandra Singh teso pen sitame lamklar chipidon si Stalin dera aphan ahok pet pen kam ke klem pon thulong jia phansi hukum pi pon thulo thengpi kerot kang hu chimit me pin ke pon hangjo hang haipu jirikindeng mokolum along ke jong ke ahokali majok ta mokolum along amat ke thengpi kang hu ave purat atumta thekrong no bon sitame mokoilo mahawar pen halloween adim along pen thengpi kang hudo pusitame nilika cherabdun ave potai Stalin dera ahin pen ahok ep alam the chepaklan si sining du lam lo chudam tang tarik thomani September hamre na birta long eklan thengpi kang huwa putha mila saw statement piang tu la polo ala jitu ke praklang la picture klang lo mangre la ke siu lo from Stalin dera padino siu order do so order king si buti ke alang claim lo tamon sitame induk ada kemangke so mukolum area ke use illegal posipu tame alang jitu picture mangke lagi siu lo baklang siu kempi la sila so campaign mangke totally baseless hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Karli time Biswarup terang Chokamamu Longdun de Aprangke Khiruni Teacher Gathering Center along Maipu Rikang Nihom LP School along Thanbang Khiruni Hirjura Mailapen KK Production along that Klembang Arpu Dodunlang
West Karbe Anglong Kiruni PS Angkang Rikang Mihom po arong amikar mate lakhahini Rikang Mihom LP School Athanbang Karlitang Biswarup Terang asma lapen hypertension akiso penajok patumi HAMM Hospital Hojailong arong chevoy juilo Alangli arong ka chevoy hot arta phokebra hinilo pusi ahe masor tumpen thanpa chinipon Karlitang thanbang teranga sanghu arong ka chevoy hot ahe masor ausomar bangpli apo Angjir bangkit hom, akorte bangki, asu atumaphan, pirthelong, cepamote kanglo. Alang liphan, penapsi, me an pipon popusi, birtalong don. Halapu, Kiruni Teachers Gathering Center ahin penta, alang li aporkali pen arong kacheboy juapot, ningduk chipinunsi, Kiruni Adarsia LP School athengno, KAPTA alama achitim an pasun ponlo. Bangso aphit, alang litum kachitong an nathan bangatum ahem damsi kititang arpumaphan chardom chardi pen than bangatum mesen nangji pusi ahai chohangdon jungjung ab purkimo ba jungjung lam the tum nili theglam damlong bangke alang li ho 1986 pen khai phan mukne ni claim dun ESC along kam claim dun pen si paduk pen alang li 1995 apit kelang li government along goreng our side long dun lo la soring our side kelong pen alang li chubuchi son sepen hemrit kadu gabe alang li choklem lo alang li chubuchi son se klem lo la pen alang li tum stop ambong same alang li than akahino nili thigunong le nili jungjung ke Kiruni pen Mohandaran Karbi Anglong live Tangte pinya dapat birta kila pansi kang tonik lo dome thakne kardom